jus pour la toux, c'est-à-dire tout le monde qui toussait. Eh ben, frère Radio 24, il y a un film de moi, un secret que tu mélanges gingembre, mélange girofle, du miel, limon et safran. Tu gagnes un sirop naturel qui est bon. Et dans 5 minutes, si tu es capable de tousser pendant un mois, 5 minutes, il finit arrêté. Et aussi pour tousser, il y a un basil, c'est-à-dire nous prenons tulsi, nous mélange avec carotte, nous ajoutons une cuillère d'ail et une cuillère d'oignon. Et me rappelle ce qui le jus, c'est une cure qui accompagne avec le traitement que je peux faire. Mais si toutefois, je peux suivre le jus, il y a 3 conditions très importantes. Premièrement, j'ai besoin de prendre un fruit et un légume qui bio, c'est-à-dire qui est 100% naturel. Mais si je prends un qui est un pesticide, je peux gagner empoisonnement. Deuxièmement, si je n'ai pas les autres complications, il ne faut pas que je prends le jus. Et troisièmement, évite manger friture, évite manger doux et surtout, pas manger de piment qui est poisonneux pour le corps. Mais pour tout renseignement de la santé, et je suis capable de contacter moi, le messenger m'appelle Antish Stialis. Sur ce, je vous souhaite une très bonne santé.